Pamiarsa, pendidikan kadadosang silih tunggil pahan sané dahat mabuat sajeroning ngwentuk karakter miwah pikayunan i manusa. Punika mawinan sampun sapatutnyané samian angga molihang pendidikan saking alit. TK kadadosang pangawit ring fondasi pendidikan sajeroning nglimbakang karakter miwah kreativitas anak alit. Program kerja Satu Desa Satu TK Negeri sayan kalimbakang mangda samian anak alit sawewengkon Klungkung madué galah sané pateh antuk ngamolihang pendidikan saking alit. TK Negeri sampun wénten, tetujon sané kaaptiang inggih punika samian désa madué asiki sekolah TK Negeri utawi langkungan, anutin saking jimbar désa suang-suang. Sasampun parikrama puniki pacang kaselehin indik panincapang majeng prayayah rena sisia sané madué oka ngranjing ka TK Negeri inucap. Bupati Klungkung negesang pondasi pendidikan saking alit puniki kajantenang dahat mabuat pisan janten malarapan nyagayang sarana sané ngajangkepin. Kaaptiang nénten wénten manah sangsaya saking para yayah rena ring Klungkung, sajeroning ngawigunayang sarana sané sampun kasiagayang olih pemerintah, sajeroning nyekolahang okanipun pamekasnyané ring TK Negeri saking pemerintah. Oh, ada 16, ada 16. Jadi TK Negeri ini merupakan program kerja dan, apa namanya, jawaban di mana saya memahami dan mendapatkan data bahwa partisipasi aktif daripada masyarakat yang anak-anaknya yang wajib TK itu kan cuma 61% ya, ada 39% yang tidak sekolah TK PAUD. Nah, sehingga dengan kejadian itu satu-satunya adalah kita mendekatkan TK itu kepada masyarakat. Memang yang kita negerikan inilah TK yang sudah ada, TK yayasan yang ada di desa. Jadi targetnya minimal satu desa satu TK negeri. Tapi kalau secara geografis nanti TK itu wilayahnya adalah luas, maka bisa dua, bisa tiga juga. Dahat kaaptiang taler para panglantur wangsa sida ngutamayang pendidikan ring sajeroning kauripanipun, malarapan ngimbangin karakter miwah nglimbakang kreativitas ring pungkur wekas, mangda dados yowana sané dahat mawiguna. Regita miwah Indrawan, Bali TV.